Bon, bakilia tunafika ku frontière. Nani shoferi nzongera kujyana nawe. Merci vraiment. Mbo hivi tushachelewa, acha tuende sisi tukamate mizigo yenu. Kuri buri. Uyu munsi rwose biranejeje kabisa. Mama wewe unaingia Mizigo hii mteza kamata sasa. Yego sha wa mugabo we mfasha nshuti yanje usunikira ibintu. Oyo ntabwo ari wawe madam yuno wanje. Mufuka no wanje. Abanyamuhumura bama bavuze none ndakubonye. Uyandekera umufuka ari wanje. Uyu mugore ra. Uyu mufuka ni wanje madam. Gutari wiwa. Reka ndakuru ndakomena. Hivi mnataka mpaka manyiba uli mushasabu mizigo yenu hapa pe. Umviriza shofu. Jewe ndabizi neza yuko dekura wa mugabo. Ndabizi neza yuko uyu muzigo ni wiwanje. Okay, tunafanya hivi. Mungu atuniulize. Ndio. Tuanze kwa kuwe mama. Niambie kwanza benye biko. Mashandisa yako gani mayiko mwele ni muziki. Umviriza shasho. Jewe umuzigo wiwanje ndazi yuko urimo ibintu by'agaciro. Ubwa mbere na mbere harimo agafuko karimo amafi yumye. Ibyo ni bya mbere. Kandi urazi ko bizimvye. Ubwa kabiri harimo ibijumbu kandi nawe urazi ko ari imana. Sawa. Monsieur, nawe sasa nawe nini nje ko mule basi. Umva nge rero bamushaka mutanze. Ngewe ndi umucuruzi inkweto nge ndangura inkweto ubwo nkazicuruza mu humuro na rusange hose. Abantu bose baranzi. Uyu mugore ashobora kuba rero nshunze ndi gushyiramo imari. Yabone henze akabasha kugira ngo ampare imari. Okay, tunafanya hivi sasa. Nikafungule ile mfuko mimi nakuta kebenye wao lisema asebiko ndani habiko na bewo lisema mesebiko juu ya vile mshashitia mu kichwa mnasema ke utu ndio anakuwa nakosa ana rezo hivi biko hivi mutuko tayari kuna maana imbabazi je ungiye kumusaba kuko ndabizi neza ko ntiyende uyu no mufuko wiwanje ishinzwe gusaba imbabazi kuko nzi ko ndi kuvugisha ukuri urabyumva neza sabo ukuru nsaba imbabazi ngewe umunyarusange w'umujura gusa inde ubwo ni urumubanga none nkubwire shoferi ngewe noneho reka nkubwire niba aramuka basanzwe no mufuka atarimo ibyo nababwiye umva ngewe umva ndakwishura kangahe ukube kabiri ndakuba kabiri nkwishyura ngaya amafaranga ngufashije kurya umva mushaka kugira ngo mwiba abantu gusa uri kukanga neza si mwache muangalie shofu injele masambaza ubururotse nawe indole byato unaona ndio byato ni bikira umva shofu ndamangaye ehe wa mufuko wanje n'ikimenyetso ngiki yo nasimbiye ku mufuko wawe nibagira uwi wanje kagira ngoja kwanja sasa monsieur uko tayari kulipa sasa wabivuze numva basi abayineganirira bose kuko amafaranga aranabuzereka nayi okay sawa kama unaona hauna nani tufesa sasa mtalomana sasa misama basi simbabara ntibizongera ibintu gutugakora rwose ntabwo byari bikwiye pe kuri najewe siwe wenyene nagira urimi rwashaye nsanga nakubwiye nabi mu bisanzwe je sinkunda gutukana ni kuri cyakora rwose mada kuntu uri mwiza no kuntu tukana wa mugari ntabwo bijyanye nuko rwose mada nuko byantunge kandi ko wambabari cumfasha kwikorera shawe nkorera no kuri burije urakoze trofe utubabarira twagutejeje umwana sawa basi na hivi ushengia usiku mwema basi sawa namwe sawa yego